El check engine es una luz indicadora en el tablero de un automóvil que forma parte del sistema de diagnóstico a bordo, OBD, por sus siglas en inglés. Esta luz se enciende cuando el sistema detecta un problema con los componentes relacionados con las emisiones, el motor o la transmisión del vehículo. Cuando la luz de check engine se ilumina, puede significar algo tan simple como una tapa del tanque de gasolina mal cerrada o algo más complejo como un problema con los sensores de oxígeno o el convertidor catalítico. Es importante no ignorar esta señal y, en su lugar, realizar un diagnóstico adecuado utilizando un escáner de códigos OBD para identificar el problema específico y resolverlo lo antes posible.